Facebook live luan nawn kei ning ka cih hi mah leh. Zodo Taithul in hong ko loh sawt ahih ciangin ah, hong ko theihtheih dingin ah tunin CDF Tonzang le CDF Thahdo vai tawmkhat minute 10 khawng maw hun la pak ni in ah, CDF Thahdote thupina, thupi ka sakna khat gen nuam bilbel ing in ah, tutunga Zogam salpha Sut Lam Khai hong genkhiatna tawh kituak in ah, unau CDF Thahdote in ah nget cih takin a nget uh ciangin ah, kal khat bang nget uh ciangin ah ka suakta hi a cih ciangin ah, Thahdo a kicite le Zomi a kicite kua hi a cih ka gen nop tha hong suak mahmah maw taw. Khangno, Thahdo a kici khangno zaw deuhte zong, Tamu Khampat lam le Manipur lam a ten Tedim pau na theih loh hangin ah Tonzang sung a om ten pen Kamhau upadi a zui le Kamhau ngeina a zang Thahdo ten bel nak tel mahmah ding na hih manun ah, khat le khat zong na kihawm sawn un, Zomi le Thahdo cih thu pen a taktakin ah Thahdo a kici pen Cimnuai pan piang khempeuh Zomi cih hi leh Thahdo pen Zomi masa upa pawl hi zaw dingin kei muhna hi maw. Guite Thahdo cih khawng pen Zomi masa pawl, Cimnuai ah piang masa pawl hi dingin lam en ing. Tua mah bangin ah tutung CDF Tonzang cih kammal i zat tak ciangin ah mi khempeuh kitel lo in ah Tonzang myone bup kusa piuh kisa zel in ah, a CDF Tonzang ahih nak leh Zo kampau khempeuh in support sawm in ah UZO te khawng in ah lai khawng a na suah zel khak uh pen a na khial mahmah hi in ah, i sanggampa Sang Suan Mung in ah CDF Tonzang cih ahih manin ah Zote khempeuh huam, Zomi bup cih thadah Zo teng zong huam lo hi cih pen hih lai pan gen nuam ing. Amah Zo kampau ahihna tawh CDF Tonzang support ngei nga ngamdang khawng panin ah UZO te khawng in na ut bang na pau uh a leh, Thang Suan Mung sanga pilna a sang zaw mi tampi takte na vang uh bei ding hi. Bang hang hiam cih leh hih khut, i kona hi kei, matan masuan khat pumpi cing lo khat i khemsa a, lawza khawng a man pipi, pilna sang pipi, pastor, PhD, MD, master zo pipi in ah ama i thugen um kha a na dian khak uh leh i minam sungah hong suksia zaw ding hi. Ka gen nopna taktak pen i CDF Tonzang cih pen CDF Tonzang in ah Tonzang myone bup huam het loin kei theih, ka theih khelh kei leh Tonzang myone pen 30,000 kim, 30,000 val deuh khawng kiphai maw? Mipum, mi phazah pen tua sungah sianggen mahmah leng a Zomi kici ding pen 20,000 val bang kiphai hi. Sianggen mahmah leng maw? A khua in ah Zo khua hi ta le, Thahdo khua hi ta le, khua 20 kim ta khawng bel um in cin. A diakin tutung CDF Tonzang in ah, Tonzang CDF a cih mawk hangin ah Tonzang bup huam zenzen lo in ah i pu i pa khang pan kipan in ah Pu Kam Hau gam, Pu Kam Hau ukna gam teng Pu Hau Cin Khup khut sung hong tun tak ciang tua dan mah pai suksuk ahih manin ah bangbang le tua i Tedim pau cih pen kuamah neih tuam a um lo in tua lai in zong in ah ut leng ut kei leng, deih in deih kei leng Thahdo ukpite, Zo hausate, hi Tuimui Haicin pan zong Guite kual a ci zong um, tuate Paite kusa a gen zong um, tua ukpi gukte thukimna tawh Tedim pau, eima pau hong piangkhia in ah zat ngam loh nading le maizum nading le kidaiseh nading le a nei tuam a um loh lam hong phawksak ahih manin ah hi Thahdo kampau ten zong no CDF Thahdo in ah CDF Tonzang khawng a thu a la tel lo a na va huh mawkmawk uh a leh sialpi lo kuan tawh kibang lel ding, si lel dingin ah bangmah khiatna om lo a, no bangmah khansa khuan a ngah ding hi zenzen lo na hihna uh A CDF Tonzang i cih ciangin ah tua Zo kampaute amau a danin hong la ta lailai ahih manin ah no a ding pen bangmah lametna, na tangtun nading um lo ahih manin ah gentehna in ah no pen Tamu lamah KNBA, Kuki National Burma ci um in, tuate TDA, Thadou Defense Force Army hi a khat um, tuate bang pen PDF Zoland te tawh kizopna nei, tua ciangciang pen senpi lai maw. Ang CDF Thadou a dingin ah no i na naingan zi sep nading, lumu zi na sep nading uh pen Zomi a kicite lo tawh bangmah hi thei lo ding hi. Bang hiam cih leh Tonzang myone sungah i um lai in ah Kamhau upadi, Kamhau ngeina tawh kisuan ahih manin ah a Manipur lam le a Tamu lamte a dingin bel zong ki-ukna tuam khat hi ahih manin ah a Tonzang gam sung a dingin ah a diakdiakin Zomi a kicite mah tawh na kipawlkhop theih kei uh a, itna na neih theih kei uh leh bangbang bangbang i sem zong a sialpi lo kuan tawh hi lel ding hi ci. Tutunga CDF Tonzang ah na kikapna uh pan kimu in ah, ahi hangin ah Pasian in na note sungah na lungsim uh, ei, i sanggamte mah hi ve e cihna lungsim hong neihna tawh sutlam khai bang kikhek ding deihtak mah in ah na tungsiahte uh na nget uh tak ciangin ah Chinland Council pan paikhia ding hi ung na cih liang ciangin ah hong kikhek a cih pen ka lungdam mahmah. A hangin ah Thadou thu pen gen taktak hi leng Zomi movement i sep tak ciang Zomi movement a kici in ah tua e Thadou e, Zo e, bang e, tute pen a kinawl khin hi peuhmah lo, a sungah kihuam khin hi in ah, a tomin gen mahmah leng kum nuai bangah inn 300 pha in ah Kuki deih le Thadou deih um nai ve ua. Ahi hangin ah ZCD hun lai in ah Pi Cing Ngaih bang bangin hong van mahmah ci mai ni maw. Tua banah 2020 election ah zong zawh i zawh loh hangin ah kum nuai pan Thadou khua mah panin ah Pu Thang Za Mang in ah MP hong lui ahi ve maw. Tua bangin ah Zomi a kicite tawh na naingan zi lan sin uh pen no a ding pen Zomi kicite mah tawh na lettuai ding uh pen lem mahmah zaw. Tua banah NLD hun lai in ah Pu Thawng Khua Mang Hangken panin ah kum tampi tak NLD MP hi in ah ZCD te tawh an kua an kia um khawm hi in, Kawlpi ah zong ZBCM ten Zomi madawk teng pahtawina sungah Pu Thawng Khua Mang mah zong hong pahtawisak hi. Tua ciangin ah Tamu ah MP Pu Thawng Khua Hau USDP party pen tua zong Thadou mah hi a, tu laitak ah NLD MP ahi Pu Sang Thei zong pen Thadou mah hi. Ka gen nop taktak in ah i umna i mual, gentehna in ah Manipur ahih leh a mi zong tam na hih manin nation khat in paita na hih man tua pen piahtana kei. Ahi zong Kawlgam sunga Tonzang myone sunga om Thadoute taktak in pen Zomite na do uh sangin ah Kamhau ukpi hun lai i pai ngeina bang pai le i naingan zi sep dan pen ei a ding lem mahmah zaw ding hi ti tutung pen thupi hong sa mahmah ing. Hih thu Tedim pau pen i common language ahihna a thei lo ta dingin ah tu mahmah zong Tulsa ah Pu To Thangte khat amah historian khat mah hi in pil peuhmah in aman zong na na thei ding hi in ah tutung sutlam khai tungtang Zogam salpha tawh i sanggamte hihna tuak tawh hoih taka nong kihek un ah, bang ci a ki-it ding lo ngal a ei teng mah i kipumkhat lo ding pen piang thei lo a hong musak hi. Bangbang le Khalkhate in ah Zingcungte khawng zahtak in to i kai kei sam hangin ah na en en leu cin amau in ah bang tawh hong huai a, ei di tan tura suya cih khawng tawh hong khem ziau in tua ahih leh amau Khalkha Thantlang sungah ei dan mah in Zotung Zophei Lautu Senthang mi e cihte khawng tua dan di tan tura suya ai ke miu nuai suh miu khat pe ding cih khawngin a sem mah uh hiam? A sem um le CNF ten a deih mah uh hiam cih i kansak ding thupi hi. A ei a ciangin ah tua dan a hong deihsak a kinei napi in hong khenkham hi maw? Tua pen entel kha lo i hi man a ei a hamsia. Tun zong Falam ah buai cih taka buai. Tua pen en kumpi dan a na na mukha maw? Tua pen hehpih huai, ei a hehpih huai mahmah hi hang. Hih naingan zi le sipuai hi lum hu i sep ding i kip i pamte et kul mahmah hi ve. Tua bang hang hiam cih leh unau Thadote hi ta le Zo hi ta le nidang pek pana amah hih ukpite i khut sung mah pan tua mah hong kizuisuk, hong kizuisuk hi veve i cianga tuate langpanga na i sa bang bangmah hi thei lo ve maw. A thu um na um khin a i cianga tua i cianga kidai seh lo zaw dinga hanga gentehna ina, Tedim pau i thukim nadingin Zosuan taten i common language i kip theih nadingin cina a thukim zong Thahdote mah, Zote mah, Guitete mah hi. Tua ciang Pu Pum Za Mang in zong a khualzinna ah, Panglong masa ah inquiry committee ah a paipih pen Thahdote nih, Zote nih cih bangin ah amau khuahausate, amau ukna sung paipih in ah tua ukpite mah tawh na a kisem khawm dimdiam hi in ah Khalkhate pen i hong cihcih, i hong gengen pen na tel theih loh uh hangin ah a bang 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 ta zong tu laitakin ah Zomi cih pen ut a ut, i ut kei a, i hi a i hi kei zong pen hun hong paipai leh tu laitakin gentehna in Khalkha sungah Khalkhate amau huam sungah Khalkhate Lai a ci zong, Laimi a ci zong a kua hiam a kithei lo hi ve. A hiang a kigawmna uh Laimi hi in ah a tua Laimi teng sungah teng suk leng a kua teng hi peng hiam cih a kitel lo zah dong um. Tua mah banga gentehna in ah miu nuai suh khat peuhpeuh in Laimi ka si lo, Lai kan si ci hi leh a minam sung kilemna um thei lo ding maw. Laimi hi keng, Lai hi cih bang dan na um thei tuan lo. A Lai lian a lawhna a um mah bang uh a, a Laimi zong a lawhna a um. Tua pen kammal lawh dan hi lel in ah tua pen i telsiam ding hi in ah tu ciangciang amau Laimi ka si lo, Lai bak ka si cih bang um thei sam lo e amau sungah zong maw. Tua i ciah ei zong Zomi hi keng Zo i cih movement pen a ciang khat maw taw pilvang ding kisam mahmah hi. CDF Tonzang in ah Tonzang bup huam, huam lo ahihna, CDF Thahdo in zong pil mah, pilvang huai takin ah tua CDF Tonzang khawng tawh kipawl a, Chinland Council nuai khawng pan a Zogam galkapte khawng maw taw i do khak le zong tua dan a kisik a sutlam khaite khawng tawh kikhek theih nadingah a mapang lam a kilem theih nading i sanggamte mah tawh hong it zaw veve ei cia i ma pan khop theih ding pen khangnote. Tua hangken pana mihaupa Pu Benjamin bangin ah ZCD pan mekuang a lui nuam mah hin maw. A lemtang lohna teng tawh a man Chin party pana mekuang a lui hi. A beisa hun a ka gennopna in ah amaute tawh sangin ah a Zomi kicite mah tawh an nek tui dawn, a naingan yi, lumu yi, sipuai yi, i kizopna ah amau lo tawh kihi thei khol lo hi. In Pu Zozam pil veve ka sak a, tu ciangciang Zomi sungah, Zomi i cih ciangin ah tampi huam hi maw. Zomi sungah Sizang kampaute pil, a pilna khat gen pak leng Pu Zozam bangin ah ka pa in ah thu hong gen in ah naingan yi na sep sawm le Sukte tawh kilem sawm in, Thahdote tawh kilem sawm in, Zote tawh kilem sawm in hong ci hi ci ei ve maw. Tuate khawng naingan yi siam mahmah na ei ve maw Zomi sungah. Tua hi mah bangin ah bang bang le ute naute pilvang huai mahmah hi. CDF Tonzang hi ta le, CDF Thahdo hi ta le, CDF Thahdo bang pen CDF Tonzang in ah Tonzang ci pongmawk in a sungah sem pen khat le nih khawng hi in ah amau ai tua ma nei hi lailai. Bang bang hi mawk ding maw taw, tawlan ci i sep saman a ngah i lawh ding bang hi mawk ding maw taw, Thahdo sanggamte bang pilvang huai. Tua TDA a kicite bel, Thahdo Defense Force te bang bel Zoland tawh kikop in phadawm lai maw, naingan yi muh dan tawm khat sensang zaw deuh. CDF Thahdo cih ngawngaw bel a khiatna hong om vet lo. Sialpi lo kuan a kuan ngal do zel, si zel lel ding, i do kuate, ZRA te hong hi zel lel ding, si zel ding, ngah ding nei le en bangmah ngah lo ding. Hansa kuan ngah leng Chinland Council pan hong pai ding, tua pen a neng khat pen CDF hong pai, tua CDF Tonzangte kuate i cihte i Sangsuan Mungte mang zel ding. Tuate Sangsuan Mung thapia a awng awngte zong pen bang hang hiam cih leh hih khut tawng khat in ah, khut tawng khat i khemsa no zu i zet o bup in ah tua bang statement khawng na tho uh leh hamsiat mahmah i minam sung kitapkhapna piang zaw ding ahi ve maw. A taktakin aman a Zote, a Zo movement hong sem nuam in Zote hong it mahmah leh CDF Zo hong ci ngiat ding ahi ve. Ahi hang aman CDF Tonzang ci napi, Tonzang i cih leh Tonzang myone sungah kuate teng a, kua teng om hiam cih pen seh thum suah seh nih pen Zomi a kicite hi mawk ahih manin ah, tutung Thado CDF te pen thu muh kong sakna le kong zahtakna maw. Tua ahih manin ah hih mi khat in ah ong tok nawi nopna, i minam kikhensak nopna thu ong gen tak ciang tua dan in ah a pang panin ah kihih nuam pahpah i hih leh ZYA ko zong, ZYA kipawlna pen khuaza val um ahi ve maw. Tun zani hiam ZYA General Headquarter pan a lai hong kithoh pan ve, tuitum a mawtaw kilak pen. Tua bang dan a a thupai zia in ki-in dimdiam e, lungsim sau tak a na kingaihsun. A yang a CDF Tonzang i cih tak ciang Thang Suan Mung CDF Tonzang ci napi, Tonzang bup huam lo. A huam loh banah a Zo kampau teng nangawn huam lo in, a tua pen no a Zo kampau teng in ah UZO, UZO a kici pen United Zo Organization pen kum 60 kim phadek takta hi ve, India pan hong kipan maw. Tua khat in ah hih naupang melmawl songtat sat gam, ak ek lawng gam khat i thugen khat peuh, ei Zote hong kisimmawh, ei Zote hong kisimmawh i cih ziau tawh no UZO khawng in, ahih kei leh ZBA khawng statement nong thoh ziauziau uh leh, lawmte pau leh hih pen Rehoboam te i kumpi sep sunga, mawtaw thungaihsun thei lo mimawl khat in mipilte hong khem zeuh tan tawh hi dingin na vang uh bei mahmah ding. Zo sunga politician ahi kei leh pilna neite mawtaw tua kong piang na, CDF Tonzang a kici peuhmah, Tonzang bup peuhmah, huam peuhmah lo cih pen hong theisak nuam ing. In Thado cianga leuleu ah a toma hong gen mahmah leng, Thado kici pen Cimnuai pan a piang masa pen pawl kihi in, ahi hanga India ah amau nation khat ah hong din, hong ding zo sen a om ci mai ni, a tengkana hong omte Kuki bang pom zo phial, tua pen piahtana nawn lo. Ahi zong tua ka gen nop pen CDF Tonzang, Tonzang sunga Thado khua, khua 22 a um, khuata neuneu khempeuh adingin nainganzi lumu hi bata hi na sep nop uh leh Zomi a kicite lo tawh na dinkhop kei uh leh no ading pen bangmah khua suak zo lo ding hi. A gentehna Tamu khazai sunga a omte bang ahi leh bel zong thu tuam khat ci mai ni maw. In bang hang hiam cih leh Tonzang sunga Thadote pen tangtawng pek pan ukpite, Hau Cin Khupte tawh an ne tui dawn khawma ki-um, Hau Tedim pau pian theih nadinga a recognize zong Thadote mah, Zote mah, tua pen kidai se lo ding, kei a hi cia, kei mipi i tan theih nadinga i hih ding hi zaw hi ci. Tua ciah a Thado suan ngiat Tedim kampau sungah a dil a dil um ahih manin ah, no hih Kuki cih khawng tenah, tua beh na hih leh Kuki capa, Kuki capa na cih loh ding uh pen tua thupi mahmah hi. A hang in ah hih Zomi a pom sungah Thado Kuki suan beh le phung nak tam lua mahmah in ah, amau a gen khe nawn lo bek hi. Bang hang hiam cih leh khang sagih, khang guk, khang giat nak tam peuhmah hi. Ken bel a dang tampi gen kei, mailamah, beh ahih leh tuate ahi cih hi nawn lo leuleu in ah, minam bup level ah i pai tak ciangin ah, mihing khat i right khat, ama hih nopna khat zong kisam. Maphit mani a hih loh phamawh, ut lecin, ut ta kei lecin na hih loh a phamawh pawlkhat um. Tua tak ciang ama i mihing khat i right khat pen kisimmawhsak thei lo hi ve. Gentehna a tun a tua bang beh dan tawh in ah, tuate beh ahih leh Zote hi ve, Zo na hi lo na hiam tuate leh mi ai pa khawng ci kiko pahpah ding. Gentehna Pu Thomas Tuang bang Lianzaw ahi ve maw, Lianzaw tawtak a ci zong um ahi ve. Lianzaw na hih leh Zote hi teh cih dan, nation building ah tua dan kammal kizang thei lo ve. Ama i right khat hong um e maw, tua khat, unau Zote zong tel un la, Kuki capate pawl zong tel mahmah leu cin ah. Gentehna Hau Kip ahih manin Kuki hi teh, Kuki hi lo na hiam cih dan um thei lo. Ama right khat, ama i kipuak zia khat na um leuleu e, democracy hun ah maw. Ama pom zia khat na um lai maw. Tua tak ciangin ah Congluai cih khawng tun zani a zong Doctor la khat bang Congluai bang pen Tonzang pan ahi ve maw. Congluai ci leng Thado bulpi mahmah hi napi, amah Tonzang pan pian Tedim kampau in ah, aman Zomi pom e. Tua pen ama right khat hi in ah, Congluai na hih man Thado hi teh cih bang a um thei lo, minampi lungsim ngaihsut siam mahmah kul cih pen, CDF Tonzang thupi hong sa ing, hong zahtak ing. Tua pen mailamah i kalsuanna ah Pu Zo Zam in ah hih US hong pai lai in ah UZO te na tutpih hi. Na tutpih in ah Pu Zozam i cih tak ciangin ah Zozam a ci Zam Cin Pau ei ve maw? A min Zam Cin Pau ei, a man Zo behlap. Tua hi leh tua a Zo pen Zo ham a zat mana mah Zo a kici hi lo ei maw? Tua i tel theih ding. Zo i cih ciangah khua a musuah lo a pai khe ngei lo ten i mun dang i pai tak ciah a Zo cih pen amau a ding na sak han ah Zo pen keimah a hong lak, ko a hong laksak hi, ei a hong tuk hi cin. Tua Zo sim i cihcih tena amau kammal pa Zo a ci pen no Zo kampaute khia hong sin tektek kul vet lo a, a pu a pa khang pan Zo ci a na zang ahi ve. Tua in amau identity Zo ahihna. Tua leh no tawh bangci kikop thei, Zomi hi ziau, man ziau. Aw, ei bek Zo i hi lopi, Zo suanta i hi lopi. Amau hi sim i cihte te zong a pu kha bang cin. Zo cih kammal i zat theih nadingin. Wa Zo kual pekah kammal tawh in kuamah pai ngei vet lo, ko bang maw, kam pai ngei vet lo. Tua simte, Zo pen ko a hi a cici ta ding gen nuam ing. Zomi bup lek lakah lai a gelh masa penpen dinga kilam Zo khang tangthu a kici Captain Khup Za Thang pen Buanmante hi na, a awkaih in Sihzangte hi. A yang a beh pen Hangsawk hi. A yang aman Zo khang tangthu ci. Tua hi leh amah Zo ham zang ahih mana amah Zo a kici hi lo hi, ci hong gen nuam kei ve. Hih Zo thu pen maw, a nei tuam a om pen lo. A hiang inah kammal dan pen Zo bekbek i lawhna mun um ven cin. A hiang a mi tawh zong i zopna hun um ven cin. Tun pen i paizia pen Zomi keng Zo hing cih tawh ei i kilailai pen i thahat thei ngei lo ding maw. Min zong tua dan mah i Zomi i ut kei mawk leh a masa penpen ah Zo tawh kipattet ngei vet lo sanggam Lusaite kiangah complain i tet masak kul ding e. Zo, Mizo ci nawn kei un, ahih kei leh Zoro cihte khawng amau Lusaite pen thahat uh ciah amau hong pat hi na. A Zo pa lo tata teng hi hong patkhiat hi zaw lai ahih cianga tua pen Zomi um lo, Zomi kei Zo pen ko ahi i cih nop zenzen a hi leh tulaitak Mizo gam state khawng pen i kankuat ding, i kankuat kul ding hi. Tua pen pilvang huai mahmah ina, na khat peuhpeuh i sep tak ciang tua mailamah ei a sahat ding teng bek mah hi hang. Tua ahih maninah Pu Zozam amah pen thuk laite hi na. Tu ciangciang Zomi sungah zong pil uh ahih maninah hong i cia hong hi ziauziau kawikawi in mu. Ahi ziau kawikawi kawi uh hang. Tua CDF Tonzangte bang ngongtat sam lo ahih maninah a pilna uh mah hong hi zel hi. UZO te kiang, UZO a hong hawh ina khatvei hong pai ina bang hiam cih leh, UZO te na bang na dong hiam cih leh, bang hang ko UZO te lai bawlbawl a bang hang a sang a kisin lo hiam a cih cianga, ei pen sapi zin cimuh tawh kisai pen kumpite nong phal loh sawt khin ta hi. Ahi zonginah me nong piak uh a, me ka ngah hi leh ei Tedim Tonzang a dinginah nidanga a om ngeisa Tedim lai mah i sin kik zawh nadingin hanciam ding hi ci. Tua a khiatna in Tedim lai cih cianginah nang a hi lo, kei a hi lo, kuamah a hi lo, Zomi a kici teng a hi ziau a cihnopna hi na. Tua pen Pu Zozam thupi ka sakna. Tua tak ciang ZNDP, Zo, ZNRDP maw, Zo party pen, Zo party na koici ngah thei ding ka hi uh hiam cia dong ngei na hi ve maw, UZO pan a man bang ci dawn hiam cia, no hih Zo party cih pen ko Sihzang party hong bawl leng tua tawh kibang hi hong ci ziau ei ve. I gennopna kitel thei lo lua ina, Zo hih Zomi a pomte na, Zomi i cih tak ciangin ah i nation, nation nim hi ziau lel tua hi. Tua sungah Zo kampau um hi cia hong kisansak hi ei ve. No i ngaihsut cianga la Zo phot piatana kei a Zo. A hianga a Zo la len khin tuan lo Chin mah va cip phei koi veve. Ai cianga laklawh gawp ai cianga a Zo movement in la pai zo tuan lo ding. Zo Chin la ci koi a bang ci khangluite pau la sawhbawlpi piang gawp ni ciangin a mai mi i phak nadingin i uinaute tawh kitawng lianga, hua lai-a kampau i kitel vet lohpi khawng, Zo puan vo dial khawng va silhsak kei hanga maw tawh, tuate khawng tawh bangmah i naingan zi lan sin pen bangmah kitangtung kenteh cih pen kong muhsakna hi maw, kong hehpihna hi. Zong Hong ko zong ko thei nute, nong ko le zong a ko khan hi mai ning inah. A diak inah, tun gentehna Khalkha tenah, CNF tenah naingan zi hong sem ahi ve. I zong lungdam mah inteh, association ngah nading cih khawng, ahih kei leh ei kupai o so khon miuh khawng pia ding cih khawng tawh hong hiam mah inteh. Tua hi leh CNF ten miuh pia thei ding ahih leh, bang hang amau inah a omna Chinlung miuh ci-a bawl thei uh hiam? Amau thu a pia thei hi mawk leh thuk lai sangpi hong teng kik nuam hi lai. Tua hi leh amau tua dana hong khem nuam ahih leh bang hanga amau sungah Senthangte khawng, Lautute khawng, Marate khawng, Zotung Zophei cihte khawng bang hanga tua dana hihsak lo hiam? Tua pen itna hi lo a, i kitapkhap ding hong deihsak man hi lel peuh hi lel inah, tua pen bangmah metna om lo hi. In, CDF Tonzang le CDF Thahdote na muh zia uh pen, CDF Thahdote pen Topa lawnna ci ding hiam? Sanggampa Sutlam Khai tungtawnin sanggamte na nget cih takah na nget uh, kal khat na nget uh ciang hong khek thei a cih pen, note sungah Zomi na hihna uh, ahih kei leh Zomi na ci kei uh zong na langpan loh limlim ding uh pen note adingin manpha ahihna Pasian in note sungah hong lutsak hi. Thahdo Chronicle laibu a gelhpa Doctor Khup Thang pen Congloite hi inah, ZBCM ding ding hi hang ci-a khutpi a mek masa pen pa i maw. I tel dingah Doctor Khual zong thei lai inteh. Hih lamte na hih dana hong bawl pen ei ZBCM ding ding hi hang ci-a deihtakah a lungkim masa pen Thahdo Association pana, Thahdo Baptist Association pen Doctor Khup Thang hi. A yang inah i cih mah bang inah Zomite pen panmun le kamsiam ngai lua ahih man inah Khalkhate na zo ziau inah, na lehtai ziau inah ZBCM tai khia napi inah amah ZBC ah GS na sem kha hi. Tua bang tangthu nei hi hang ka cihnopna hi. Pu Thawng Khua Mang zong Thahdo hi. ZBCM innpi ah Zomi madawkte pahtawina amah zong kihel hi. Hangken mihaupa Pu Benjamin zong mekuang a lui sawm hi ZCD ah maw. Tua tak ciang inah Pu Thang Za Mang zong kum nuai panin ah me a lui ngeisa khat hi. A ngah le a ngah lo a tuam inah Pi Cing Ngaih Mang zong van cih takah hong van khat kum nuai kua hi. Ka gennopna ah Zomi a kicite tawh na lettuai muh uh, na sisat muh uh pen no ading inah a lem pen hi cih Thahdo CDF te tungah thupi kong sakna le CDF Tonzangte inah ngongtat zaw lo inah maw taw, thaui thautang cih khawng pen i khan tawntungah khuapi khawng thaui thautang tawh ki-uk zo ngei peuhmah lo ding hi. I uk zo ngeingei lo ding, mi a ku khawnga i sanggamte i taih hang la kitaih zo ngei lo ding. Kitaih zo ngei vet lo ding. A tawntung kuaman hong huh zo ngeingei lo ding. Tua pen eimah tuisa kibuak kha thei hi hang. Midang tam gen nai kei ni. Lasu khuapi ah mihing 3000 a si khuapi pen a lulu in paikhiasak lel hi. Tua ahih manin Zosuan tate i umkhopna sim le mal um lo a, Pu Khua Cin hi ta leh Pu Pum Za Hau Cin Khup ten uk a nuai-ah nuam taka a kua Thahdo Kuki aw bang kici um lo Tonzang tate pen kipum khat un la ZRA EC pen na do uh sang bang ci ei na sem khawm thei ding ci na hi kei vua leh hih lai-ah khut ka kona hi lo amah ahi mah in khut kitan khat matan masuan khat i kampau khat tawh Zomite kipawlna pipi khawng UZO, ZBA te khawng statement na thoh ziauziau uh le pen gentehna in kigenteh ken Simon Pau Khan En te, Bishop Lian Khen te khawng bangmah thei lo khan ka khem zeuh tawh kibang ding ahih cianga no pen na mai na pilna uh mung maizum huai zaw ding hi ka cihnopna. U Thang Suan Mung pen ka cihnopna amah minam khat makai dingin amah zong kiphit sam lo ve maw, kiphit sam lo. Minam bup a dinga tua ahih cianga aman a CDF Tonzang cinapi inah Tonzang bup huam lo banah aman a ngah nading um lo ci ei Zote a hi inah ei Zote hong kisimmawh hi hong cih ziauh tak ci no Zote in pen ZRA te ei simmawh na ci ziauh ei ve maw. Nunga Ku Khen i gen gawp dana bang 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 le Tonzang cih khawng Tedim gen nai Tonzang cih khawng hi a no Zo teng bekin na neih sawm mawk ua le a dang teng thesum Pumzaw seh nih pen a Zomi pom teng hi ven. Ua, a naulak aw, a tawmbing aw, a bang aw, el khuazen a mi um pen. No, a tua pa pen Zo beh hi, tua teng Zote hi cih ziau khawng tawh a Tonzang pen na ukcip sawm hua le i Zomi sung, i Zomi sung, i Zo suantate sung pen lem vet lo ding hi. Tua ahih manin ah Zomi hih sim na cih cih tua Zomi a cih pen, Zo cih kammal a zat uh pen, Zo a cih theih nadingin ah, ua, Phaitu khawng, Lungtak khawng, Hiangzang khawng a va pai a, Zo cih kammal a va sin hi peuhmah lo hi. No khua na muhsuah loh man uh a tua a Zo pen, eima ahi a ci kha bek hi uh teh cih. Kipumkhat nopna maw, kipumkhat nopna. Tua UZO President luite khawng zong Milun a maw, Tuithang khawng, Kaptel khawng, ya, Suangsang khawng, Ngalbual khawng ah Milun tampi tak a beh mina, tua beh na hih leh tua na i cih ziauziau pen i namneu lungsim, i namneu lungsim piang thei vet lo. Tua ahih manin ah bangbang le CDF Tonzang le CDF Thado pen, tawmkhat CDF Thado pen Sialpi lo khuan ah kuan kha pakin ah, a hiang Topa a lungsim a na lawngin mu ing, lungdam mahmah ung. Sanggampa Sut Lam Khai tungtang ah CDF Thado pen lungdam mahmah ung. Na ut ZRA a lut un zong ci tuan keng, na lut nop kei zenzen uh a langpang lo bekin ngamta un. Gentehna TDA, Thado Defense Force pen amah Zoland tawh amau kithuzakna nei den ahih ciang a tua pen piahtana lo, tua ciang hoih mahmah lele. A hiang Thang Suan Mung le CDF te i command nuai a ngal va do vo cih ziau khawng a va kuan kei in, thu le la tel lo a na hih tau ciang na sanggam khat uh, bang khat uh cih khawng kap kha ding hi uh teh. Thado sungah zong baite beh tampi tak a om mah bang Cikha khawng ah baite beh tampi tak om hi. Gentehna in i Zomi masa sungah i Pu Tun Khua Pum ci i lawh ngakngak bang baite te hi. A hiang Tedim kampau hi ziau lel hi maw. A hiang in ah Vaiphei kampau hong om ding a, Thado kampau hong om ding hi. Tua hi leh a koi kigawm thei pen i hih ciang hiam cih leh Zomi kigawm thei pen ding i hih manna Zomi a kici ngeungau hi hang cih. Tua teng hisak ni in ah, mailam ah CNF te i khemkhemna tawh i hih nolh loh nading a, khuttawng khetawng khatpeuh leltak i movement khatpeuh i khemna tawh organization pipi khat, kipawlna pipi khat statement khawng i thoh pahpah loh ding zong hih lai pan kithum hang. Topa in Zomite thupha hong pia ta hen.